үөскээбит оҕонньордоох эмээхсин бааллар эбит. Ол оҕонньордоох эмээхсин ааттара кимнээҕий диэтэххэ, күн тахсан көлүөһэлээн эргийэр көмүс түһүлүү хайатыгар күлүк аттыгар күөдүргэхтээн үөскээбит, көмүскэс сүрэхтээх Күрүө диэн кэлдин диэн оҕонньор үөскээбит. Ый тахсан ытарҕалаах алтан Ылдьырыыскай хайатын саннын үрдүнэн саба баттаан санаатынан үөскээбит аһыныгас санаалаах Айыы Ньаалаҕай диэн эмээхсин айыллыбыт. Ол онтон уоллаах кыыс оҕо төрөөбүт. Ол төрөөннөр аччах көмүс туйахтаах анах сүөһүнү алыс элбэхтик ииппиттэр. Үрүҥ дьэрбииргэ түүлээх күөгү көмүс өҥнөөх сылгы субан киэҥ халлаан сурсун-курсун курдук сылгы сүөһүнү олохсутан ииппиттэр. Дьэ ол иитэннэр аны байан-тайан олорбуттарын ис кэлиитин эргитэ баттаан этэн эҕэрдьитэн киирэн бардахха, оҕонньордоох эмээхсин уоллаах кыыстара кимнээх эбитий диэн, дьэ, онно киириэххэ. Дьэ, ити оҕонньордоох эмээхсин уолларын аата баай тыа быстан хайдан түһэн иһэрин курдук Байдам сиэр ааттаах баай киһи Байдам Баатыр диэн киһи эбит. Кыыстарын аата үс дойду үрэҕин үмүрү тардан үөскээбит Үрүҥ Сүөгэл Куо диэн дьахтар үөскээбит. Дьэ бу дьахтар үтүө аата үс дойду үөдүйбүт, аҕыс дойду ааттаабыт туох да наһаа үчүгэй дьахтар үөскээбит. Онуоха буоллаҕына дьэ, үөһээтин өҥөйбүттэр, аллараатан дьарыйбыттар орто дойдуттан орооһон санаа киирэн барбыт быһыылаах. Дьэ, Тыллара-өстөрө орто дойдуттан тыыллан-хабыллан тахсан испиттэр, санаалара өҥнөрө сайда үөскээн барбыттар. Дьэ маныаха уол киһи тайах кыылын таныытыттан тардан, эһэ кыылын сабырҕаҕыттан харбаан, иннигэр-кэннигэр илбиргэс салбырҕас оҥорон, иннигэр-кэннигэр сүгэн көтөҕөллөөн соголлонноон киирэн, буһуу-таһыы буолан ичигэс аһын иэдьигиттэн, дьэ, Бу баай киһи бардам баатыр обургу дьэ сылдьыбыт диэки кинилэр сирдэрин-дайдаларын, дьиэлэрин-уоттарын көрө кырдьык тохтоон ааһыахха.